Աւելի քան 15 անձեր եւ 50-է աւելի վիրաւորներ, երբ ահաբեկիչ մը ընդամէնը 17 տարեկան մուտք կը գործէր եկեղեցի եւ կը սկսէր կրակ բանալ։ Այն ինչ որ տեղի ունեցաւ այսօր սարսափելի էր, խօսքը Դամասկոսի մէջ տեղի ունեցած պայթումին մասին է։ Աւելի քան 15 անձեր եւ 50-է աւելի վիրաւորներ, երբ ահաբեկիչ մը ընդամէնը 17 տարեկան մուտք կը գործէր եկեղեցի եւ կը սկսէր կրակ բանալ։ Քիչ առաջ Դամասկոսի Տուէյլա շրջանի քահանան կը պատմէր այդ մասին, կը պատմէր նաեւ, թէ ինչպէս հաւատացեալները փորձած էին դուրս հանել այդ ոճրագործը եւ չէին կարողացած, եւ ան յանկարծ ինքզինք կը պայթեցնէր։ Խորքի մէջ այս տիպի լուրերը վաղուց, երկար ժամանակէ ի վեր չկային Սուրիոյ պարագային, եւ բոլորս անշուշտ կը հետեւէինք այլ ուղղութիւններով, կը հետեւէինք Ուքրանիոյ պատերազմին, նաեւ Իրան-Իսրայէլ զարգացումներուն, Լիբանանի դէպքերուն, սակայն Սուրիոյ մէջ քրիստոնեաներու թեման միշտ ալ կարեւոր է եւ միշտ ալ օրակարգի վրայ է։